Tshiab ces npaum no tiag yog, haib tiag tiag. Tus ntawd mas suab zoo tag tag, tso plhis suab kag tso kom nws muab noog tso tawv ti, noog tes tsis tau zoo ua hauj lwm li. Phem tiag tiag li, koj tus ntawd ntse, nws ua ntawd ne, nws tsis tuaj tom tom no. Nws hnub kuv muab tso tus laus dlub tid ces nws paub paub yom. Nws paub paub ces nws tsis kam npuab tawb li. Kuv no noog tshiab tsis tau paub tom li. Tsis xis nws qhov nws zoo tus. Phem tag tag li. Ua no mas mam li quaj sib lwv. Ti nkaus muaj ib mev ntawd, ib tsis npab ib mev no ces nws lug nkaus tawb ces heev tag tag li, txog koj nram nuav. Ces tus ntawd mas keej tus heev os. Tus no noog tshab ces yawg phem tag tag li os. Txawj tom mas kuv tus dawb dub pem. Ib pliag ces tom tuaj mus ces nwj rub ko taw sab tod li. Qhov yawg phem yawg npuv tawb tuaj tom koj tus ces yawg npuv mus no. Yawg ua suab zoo zoo no yog, yawg suab zoo zoo hab yawg ua no ces cov qus nyab nplaim yog. Leej txiv ces tseem quaj yaj pov laus zoo tshaj no, leej txiv quaj ib yam nkaus no kuv xuab tshaj thaum kuv cuab muab ua nim no muag tag li los ces tus no, tus no kuv tseg lawm tus no. Cov noog kaus ncauj tuab tuab xab mawm no cov noog no tus heev ua yog. Tuab tuab, kaus ncauj tuab tuab zoo no. Nws phoom tom kua laib koj tus tom koj li. Ob hnub no kuv tus tom koj quaj tau haib kawg yog. Tsis tau quaj laib suab meej. Khuj quaj khuj haib kawg haib yog. Qhov thaum luj luj hab xyoob no mas noog tseem tsha noog tsis tau tseem ntsw muab ceem. Qhov yawg phem yawg phoom tuaj tom koj tus tom koj.